Jamendo.com. Ийэ баар бу сиргэ аан дойду аанньала, ананнын киниэхэ барыбыт махтала. Сулҕаччытааҕы Киристэпиэр Максимов аатынан култуура киинин директора Жанна Григорьевна Максимова көҕүлээһининэн 2012 сыллаахха Күбэйэ үҥкүү бөлөҕө тэриллибитэ. Күбэйэ үҥкүү бөлөҕө тэриллиэҕиттэн уон сыл биллибэккэ ааһа оҕуста. Уон сыл саҥаны арыйыы, сыанаҕа тахсыы долгуйуута, таптыыр дьарыктан дуоһуйуу, үөрүүнэн дьүөгэлэрдиин алтыһан ааспыттар уон сыл. Күбэйэҕэ уйа туттан, оһуор анньан үҥкүүнэн үлүһүйэн дьарыктаналлар күн күбэй ийэлэр, кырдьыга да күбэйэлэр. Нарын-намчы санныгар улахан хаһаайыстыбаны, ыарахан үлэни көрөр-истэр, диэтэххэ чэпчэкитик көтө-дайа сэгэлдьийэ үҥкүүлээн тэлээрэр тапталлаах ийэ, эйэҕэс эбээ Марфа Сергеевна Неустроева. Үҥкүү абылаҥар дууһалыын ылларар, күүстээх үлэтин быыһыгар күнүн-дьылын аттаран, айылҕалыын алтыһан, чэгиэн-чэбдик чөл туруктаах күн күбэй ийэ оскуола кыһамньылаах үлэһитэ Мария Владимировна Андросова. Дьон доруобуйатын араҥаччылыыр, биир тутаах үлэһит, күүстээх хорсун санаалаах эрээри, нарын-намчы дууһалаах, маҥан халааттаах аанньалбыт күн күбэй ийэ Александра Варфоломеевна Протодьяконова. Билии-көрүү суолугар кэлэр кэнчээри ыччаты угуйар, түбүктээх үлэтин быыһыгар араас дьарыга элбэх, Олортон биирдэстэрэ үҥкүү, кэрэни бар дьонугар бэлэхтиир тапталлаах ийэ, эйэҕэс эбээ Ирина Семеновна Слепцова. Уран тарбахтаах иистэнэрин, баайарын, солунтан солун дьарыгы сөбүлүүр, кэрэ сибэкки арааһын тылыннаран бар дьоҥҥо кэрэни бэлэхтиир, тапталлаах ийэ, эйэҕэс эбээ Степанида Петровна Никитина. Иллэҥ кэмигэр араас бэйэлээх дьикти көстүүлээх, минньигэс туорду астыыр, кэрэни кэрэхсиир, кэрэҕэ угуйар үтүө сүбэһит, тапталлаах ийэ Жанна Григорьевна Максимова. Бу үҥкүү коллективын кыттыылаахтара культура киинин нэһилиэк культурнай олоҕун тутаах дьоно. Күннээҕи түбүктэн быыс булан, общественнай олоххо актыыбынай кыттыыларынан холобур туттар дьоммут. Үҥкүүлээ ийэ, дьолу түстээн, дьоллоох ийэ олох ситимэ. Күндү ийэбитин Александр Варфоломеевны үҥкүү бырааһынньыгынан Күбэйэ үҥкүү ансаамбыла уон сыллаах юбилейынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Ис сүрэхпититтэн баҕарабыт алмаас курдук кытаанах доруобуйаны, үрдүк ситиһиилэри наар үөрэ-көтө сырыт! Үтүө киэһэнэн күндү биир дойдулаахтарым! Күбэйэ үҥкүү ансаамбыла тэриллибитэ уон сыллаах үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин күн күбэй ийэбин Ирина Семеновнаны, ансаамбыл бары кыттыылаахтарын. Өрүүтүн да бу курдук үҥкүү кэрэ алыптаах эйгэтин, Сырдыгынан сыдьаайан бар дьоҥҥутугар бэлэхтии тураргытыгар. Куруутун ситиһии сиэттистин, бары дьоллоох, доруобай буолуҥ. Үтүө күн буолтун күндү дэриэбинэ олохтоохторо, күндү ийэбин, ийэбин кытта тэҥҥэ үҥкүүлүүр кэрэ аҥаардары ансаамбылгыт уон сылынан эҕэрдэлиибин уонна республикабыт 100 сылынан эҕэрдэ! Күбэйэ үҥкүү бөлөҕүн уонна Күн Күбэй ийэбин Степанида Петровнаны бу аан дойдутааҥы үҥкүү күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Күндү ийэбин Марфа Сергеевнаны уонна Күбэйэ үҥкүү бөлөх ансаамбылын үбүлүөйдээх уон сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Өссө да элбэх ситиһиини, элбэх-элбэх саҥа үҥкүүнү туруораргытыгар уонна дьону-сэргэни өссө даҕаны илбэҕит үҥкүүнэн үөрдэ-көтө сылдьаргытыгар баҕарабын. Күндү ийэбитин Саана Григорьевнаны аан дойду үҥкүү күнүнэн эҕэрдэлиибит! Күбэйэ үҥкүү ансаамбыла уон сыллаах үбүлүөйдээх сылынан дьиэ кэргэммит аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ!